R Zomuanpuii hi pu arlal din tluanga le pikelal mga izolite inkara an papangazinga apathumna amilai takni turin ninga April sang hi pakhat khan alo pianga pian puiunaw pali mi pa pahnih le hmeichhia pahnih aneni a pian puiunaw te chu arlal rin moi arlal ompui ar Hlimthla le ar ramhlunzuala te anni Zomuanpuii hi nau pangthuoi thei tak ni in nu le pa le unaw te tilim thei tak ani a anaw te po aduat thiam hle zirna lama po thiam thei tak ni loma se pathian zara tluang takin po som pahnih zirzovin second division a pasani zirna chhun zoma college kal chhun zom lovin mani dodel thei turin kuthem thiam lam zirin puan thui te azira thiam takin azirzowa sumlak luna atan po mangve theita ani Zomuanpuii hi YPA Sunday School te kai trinin kai kimlom man te po alo la to trina no pangthuoi thei tak ni in alo puitlin hu poin SAY lama thei to pin pathian rong abol trina SAY a hian council member te executive interest te alo ni to trina ni puitlinga inkhom hruaina te mang trinin a chanvo akutatla chu thatakin a hlenzela sipai puitling ani ahun hnung lama po inkhom hruaina hi taksa chaklo tak chungin October ni kuwa sangni somni pali nilai ni zana sipai inkhoma hruaina hun alamang ani tin khutlanga YML NGO dangdanga te hian aphak tokin ain manga khutlang ta na thiamna le a theihna te ui haulovin tlom ngai takin amang thina ni kumsang ni somni pali meithla khan pail thalo awangin district hospital saituala admit ani a ma se thatlama pan thei me ulo awangin doctorin aizolama in enkol turin a refera civil hospital aizola admit lovin te strang te nei ni in athin biopsy te la kani a damdoi te chaw ni in an lo ho le a adamdoi thlathum khors chu thlani chia a ei mantia ataksa a chuan vualte alo oma asamte atlaboka tin tonsilna in atibuai le boka akhwate sikin ataksa chu ana ati in aza ati thin hle boka October ni som pahnih sang ni somni pali khan private in saituala tisen testir le in ran nung se le typhoid mu chua alo ni ta ani anan na mu chua ni vele district hospital saituala admit ngalani a ni som pariat October sang ni somni pali khan damdoi na tangin an chuak le a ma se hemi nu hian dam chian tak tak anei tameu lo ni somni pahnih October sang ni somni pali khan district hospital saituala bok lu le ni in ni somni pali October sang ni somni pali khan aizola refer le ani a ZMC a admit nga ni in doctor den thei top so in an enkol ngala ni somni panga October sang ni somni pali tlai lam alo ni chuan a BP lo hniamin ICU wa dalu ani a zia umlam apan emo kan ti lain ni somni pasari October sang ni somni pali pathian ni tlai lam khan a BP te tlaniam la in thisen te pek ani a doctor le nurse ten thei to pan so chung po in ataksa chunga thisen put kha alo na sat to e mawangin anat na chu atwar zo talova anu le pa le unaw te achung te a then rual tha le khotlang ten kan thlak le em lain a lei thuam da in pahnihna nan na reng om to lo na hmuna chol turin ni somni pasari October sang ni somni pali zandar kwale ni somnga khan ropuinaa rama kaisang ta ani Zomuan nanon le thei taksadam na itan kan dila ma se nanon le ngai to lo tura damna pekini ta sia idam ta le equal in puite ero lunglo tui mi han don san suang cheo bang tha vong le ang ringa
Zomuanpuii, Zomuanpuii. Izang tamo mindon lo rengin, Hlimthla Satu mai mo kan santo. Arang kan fa lung lai adang mol shin laman o Lokir le luro dam na doi tin re mai ṭhenkhat at ling solo o ita dam na an chel so lo i lei so aman ka o thi na kud fo chua ka tua ru thiam lo ana lua rawh tha chen lo i sak ruang da Lokir ro ti in kan a ki rel re hian i moi siro izang tamo mindon lo rengin, Hlimthla Satu mai mo kan santo. Arang kan fa lung lai adang mol shin laman o Lokir le luro. Kan tuai du lom lai nun nem te ifam ta ni a chang khan mo Lalmuansanga o kan hlim lai ni vang khua ngui ruai i tel lo chua o van mit pui te u kan leiva tir ko alo ho min pelet phallo em ni khwanu za om mi re sualani izang tamo mindon lo rengin, Hlimthla Satu mai mo kan santo. Arang kan fa lung lai adang mol shin laman
Jerusalem thar Chatua na kachol na mundu Leyahin che makse kuta sablo in kane Chandam tula fakin angel ho te sai ri chuan Hallelujah chungnung bera ropuinaa se Di afang sai remin kalmasa te an parfule An singat se na sai vorbe kan nuam ngei Angel ho te sai ri chuan Hallelujah chungnung bera ropuinaa se Di afang sai remin kalmasa te an parfule An singat se na sai vorbe kan nuam ngei O chu mun Khen về na chuan kalmasa ka ngai te le angel nen kan fa to ang hallelujah chandam tulal fakin angel ho te sai ri chuan hallelujah chu bera ropuinaa se Di afang sai remin kalmasa ten parfule An singat te na sai vorbe kan nuam ngei An singat te na sai vorbe